Лымы шунам бере ик Грах ёросысь Каменный гуртын бадӟым лэсьтӥськон мытэмын. Гужем пумозь татын выль, чебер, туала лулчеберетъя юрт кылдоз. Таӵе ивор гуртооссы шӧдтэк шорысь луиз. Туж шумпотыса возьмаськом ми сое тӥни. Кӧня ни возьмамы ни, ми кожам вал, ни уз но пуктэ ни нокызьы но, ноку но. Таре веразы, туэ пе пуктомы, выль арозь ик пуктозы ке, туж умой. Ваньзэ возьмаськом, артистъёсыз но мед ветлозы, азьло ведь ветло вал, концертъёс но возьматъяло вал, асьмеос но выступать кариськом ке вал, таре пиналъёс но мед выступать карозы, ваньзы мед ветлозы, кружокъёс но усьтӥськозы. Вужез клуб 2013-тӥ арын куашкан калэ вуэменыз пытсамын. Со 1957-тӥ арын ӝутэмын вылэм ай. Клубез ворсатозь ог 10 ар соин Елена Балобанова кивалтӥз. Шулдыр вакытъёс вал, шуэ. Сцена вылэ ог вакытэ 30 кузя потам. Позоръяськонъёсы нош дискотекае 100 котыр егитъёс люкаськылӥзы. У нас ребятишки в конкурсах участвовали, и мы один раз на День молодёжи решили уже подросткам напомнить, что они рисовали. Они были до того счастливы от того, что вот увидели свои работы. Та туспуктэмъёсысь пиналъёс туннэ бызьыны, басьтыны вуэмын ни. Клубын ортчиз кӧня ке поколенилэн пинал дырыз. Туалаосызлэн кутскоз ини выль юртын, выль интыын. Малы ми быръимы выль инты? Татын милям спортивной площадкамы вал. И татын весь вань коммуникациос вань. Татын газ, татын свет, татын ву. А вуж интыез отын, со вуж клуб интыын, интыез но пичигес, отын коммуникациосыз но сюресэз да мае чисто копатьтытэк ӧвӧл соин. Туннэ тунго сьӧрын сылэ гурт лыдӟиськонни. Ар талэсь азьло сое но пытсазы. Но мугез мукет, ужасез ӧвӧл. Гурен эстыны юртын ужаны мылкыд карисьёс ӧвӧл уго. Выль клуб пушкы пыртэмын луоз лыдӟиськонни но. Таӵе воштӥськонъёслы гурт калык ачиз кичӧлтӥсь луиз. Кӧня ини гожтэтъёс гожъязы соос, тӥни со тӧролы, Александр Владимировичлы, кӧня лыктылӥзы ини гуртысь улӥсьёс Виктор Иванович доры, библиотека куро, клуб куро, но отын милям егитъёс нокытчы уг кушкы, егитъёс трос. И со шуо, милемлы нокытчы мыныны. Отын вань садик и начальной школа. Всё. Ми пе люкаськом остановкаын. Лулчеберетъя выль юрт Каменной гуртын «Культура» йӧскалык ӵектосъя пуктӥське. Учкон залэз 100 интылы чакламын. Лулчеберет удысын таӵе лэсьтӥськонэз ёросын улӥсьёс уг ик тодо. Вань 23 учреждениос ортчем даурын пуктэмын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».